vilkasest pimedusest puuk otsis verd, kes aitaks leida veripunast merd. Nälgammu näppis ta puugipoisi kõhus, aga verelõhna pole tunda õhus. Näha pole ühtki viitavat silti, ei tea kuhu poole, ei tea mitu kilti. Silmad läinud märjaks pisikesel puugil, oleks vaid veri, siis pudeliski müügil. Sitse mereviidaga lõpuks paistis, kas ta juba verelõhnaga haistis. Rõõmsaks jõudis minna siiski puugimeel, et oli ta sammunud õigel teel. Lõpuks jõudis kohale punane meri, kuhu selle seest on kadunud veri. Hoopis sinist värvi oli hiigelsuur lomp, nüüd puugipoisil kurgus nutuk lomp. Lindse siis soovitas verivorsti osta, mis puugipoisil oligi selle peale kosta. Rändaja seadis oma sammud nüüd sinna, vast pole neil pikka matkamaad enam minna. Verivorsti külge ennast jõululaadal ronida ja imeda nüüd sama. Lõpuks jõudis laadale suur rõõm rinnus, kas valetanud talle oli mereäärne linnu. See suutäis veel talle kuidagi ei meeldi, kuis verivorsti üldse saab armastada keegi. Kõht on ju ikka täiega tühi, ei vereisu mõtteid seiklusega pühi. Kurva rännu poissi lind siis jälle märkas, uus mõte vähe talle äkki tärkas. Kuule puugipoiss, ühte kohta tean veel, mis asub siinsamas Pärnu maanteel. Sa verepanga tõtta, sealt vist verd saab välja võtta. Kust puuksi seda teadis, verepanka sammud seadis. Verd siin leidub küll, seda mina näen, uksel aga lühikeseks jäävad minu käed. Doonorid on siia alati nii oodatud, puugi taga kunagi ei ole sisse lubatud. Nukker puksis väsimusest lõpuks unne jäi, ei võita enam ringi, ei ühtki sammu käi. Maganud ta igaviku unenäos siis ärkas, puugidele mööldud verepanka märkas. Verejanus puksis puugis ennast täis, igavikuune seal ta maiustamas käis. Lõpuks leidis koha, mida otsinud ta ammu. Nüüd ei pidanud kõndima ühtki lisasammu.